Mir hunn bis elo d'Chance, datt d'Vullegrupp no leschten Informatiounen nach net hei zu Lëtzebuerg ukomm ass. Vullegripp hat ech. Ech wollt just kucken, ob Der mir gift nolauschteren. Et huet geklappt. Op jidde Fall, op jidde Fall ass se no op onser Grenz. Enn Februar si Fäll zu Tréier am Saarland, méi genee am Bostalsee, festgestallt ginn. Zur selwechter Zäit ass och e Fall an der Belsch bekannt ginn. Enn Januar, Ugangs Februar sinn an de Vogesen 8 Schwanen un dëser Krankheet gestuerwen. Meng Fro ass duerfir, ob den Här Minister ka confirméieren, datt mer hei zu Lëtzebuerg bis haut nach keen esou Fall hunn an ob am präventiv méi Kontrolle lo hei am Land gemeet ginn an och systematesch, wann doudeg Vullen fonnt gi ginn, déi Analyse gemeet ginn. De Minister verlaangt och vun de professionellen Ziichter, meeschtens sinn dat Produzente vun Eeër, datt den d'Hénger net méi däerfen dobausse fräi lafen. Huet dëst en Afloss dann op d'Etikettéierung vun den Eeër, zum Beispill fräilafend Hénger? Huet dëst en Afloss op de Label Bio-Eeër? Huet et en Afloss op d'Qualitéit vun den Eeër? Ginn, well d'Hénger an Hale musse gehale ginn, doduerch eventuell gesondheetlech Problemer bäi den Déieren erwaart? An eng lescht Fro, Hunn d'Ziichter duerch d'Moossnamen, déi se hei imposéiert kréien an déi sécherlech och hir Wäert hunn, eventuell méi Freeën a wa jo, ginn dës vum Landwirtschaftsminister an iergendenger Form kompenséiert?